Taur Matan Ruak kontinua hetan fiar husi kongresista sira hodi lidera Partidu Libertasaun Popular ba períodu 2025 to'o 2029. Liuhusi Kongresu Nasionál daruak Partidu Libertasaun Popular ne'ebé realiza durante loron rua, sábadu no domingu, loron 15 to'o 16 fulan Fevereiru ne'e, iha Salaun Oka Surikmas, Dili, ne'ebé ho tema Mai Ita Hamutuk Salva Timor-Leste. No rezultadu husi Kongresu Nasionál PLP loron rua ne'e, kongresista sira kontinua fó fiar ba Taur Matan Ruak hodi relidera partidu PLP ba períodu tinan 2025 to'o 2029. Nune'e, Prezidente Partidu PLP Taur Matan Ruak hato'o agradese ba kuadru sira husi nasionál to'o munisípiu ne'ebé partisipa ona Kongresu PLP ba daruak ne'e, no liuhusi kongresu ida-ne'e, oinsá mak hamutuk hodi salva rai no povu Timor-Leste. Ita hasai medidas importantes, no alkansa objetivus importantes iha kongresu ida-ne'e. Primeiru, halo revizaun de estrutura, hodi adapta ba realidade momentu ne'e. Segundu, ita halo aprovasaun ba ita-nia programa sira. Terseiru, ita eleje lideransa foun sira para tau matan ba ita-nia partidu iha tinan 5 tuirmai. Parabéns ba eleitu sira. Ha'u aproveita oportunidade ida-ne'e atu agradese ba kuadru sira, dirijente sira, SESATU, ne'ebé iha tinan 9 nia laran, kontribuisaun maka'as para ke Partidu Libertasaun Popular bele hala'o nia knaar tuir mandatu ne'ebé povu fó. Em primeiro lugar, sira konsege ajuda lori Partidu Libertasaun Popular ba Parlamentu Nasionál. Em segundo lugar, ajuda lori halo, hodi halo parte governasaun ida. Iha tinan 5 nia laran, governu, oitavu governu konstitusionál nian. Iha difikuldades barak, dezafiu barak. Ita enfrenta Covid-19, ita enfrenta dezastre naturais ne'ebé hasai ema atu resi nia vida, no destroi bens privadus no Estadu nian besik 400 milhões de dólares. Ita iha krize polítika, maibé ita ultrapasa. Ita hakotu ita-nia misaun iha tinan 5 nia laran. I husi hela legadu ida di'ak, i ohin populasaun sira, timoroan sira, iha saudades ba ita-nia governasaun. Ema hatete, la'ós sira ne'ebé forte mak bele moris, nein sira ne'ebé matenek liu. Sira ne'ebé moris durante tempu naruk, maka sira ne'ebé hatene adapta an ba realidade mudansa sira ne'ebé konjuntura obriga. Ida-ne'e fó hanoin ba líder sira ne'ebé lidera partidu ida-ne'e. Prinsípius balu, valores balu, karik ita tuir. Ida, umildade, haraik an. Hatene saida mak ita bele halo. Hatene mós saida mak sira seluk fó kontribui. Para ita bele harii ekipa ida forte. Forte servisu ida. I ha'u-nia vida, ha'u tinan ohin ha'u 70 anos. Ha'u nunka fiar katak ema ida mesak mak lori susesu ba prosesu ida-ne'e laran. Sá tan prosesu polítiku, sosiál, polítiku, kulturál, hanesan harii nasaun. Tanba ne'e, harii ekipa, servisu ekipa, ne'e dalan ida atu lori ita ba susesu. Tuirmai hanoin pozitivu. Atu ita buka solusaun ba problema sira. Ita la lori problema sira hodi hatodan liu ita-nia konsiénsia, hatodan liu ita-nia an. Obriga ita, em vez de atu hakat ba oin, hakat fila fali ba kotuk. Foka ba rezultadu. Ne'e importante tebes. Liuhusi Kongresu Nasionál daruak ne'e, hili mós órgaun prezidensiál Partidu Libertasaun Populár ba períodu tinan 2025 to'o 2029, ho estrutura foun ne'ebé lidera husi Taur Matan Ruak. Portantu, partisipa iha Kongresu Nasionál daruak Partidu PLP ne'e maka kuadrus militante sira husi munisípiu 13, inklui RAEOA. Reportajen Melania Conceição, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.